So you see for this area na, na me be cartel. I get connection. Anyhow, any girl now wey you see now, just strike am. As far as I dey here, na nothing dey sup. 70 years old man. How I wan take get girl now? For this area now, I no wan know. As far as say me now, wey dey na me be overall. Any girl wey I want, anyhow wey she be, if I need, I go get am. If you see the girl now, you stop am, you mount am like this, strike am, tell am, "Baby, how far? Baby, I really love you. Now, baby, don tey. Baby, give me your 11 digits now." She go just bam, bam, bam. No vex o, no vex o. You wan tell me say if I stop any girl now, give her my phone, you go give me your number? As far as say I dey here, na wa for you. Any moment from now, you go see any girl now like this. I fit get like three girls. I go give you four. You no know me. You go by that. Finish am. Na cartel man wey you meet here. I don clear. Na wa o. Wait, oh, I no tell you. See am now, yeah, you now move. Strike am, strike am. Wait, wait, wait. Hey, Odogwu! I tell you say for see small time now, another one go just come. And then na angel. Joe! Angel! Joe! You're fine. I tell you say for this area, any girl wey see me here, ah, she go stop. Boy, you be sure. That girl fine. Another one go just. Say her name na Chidi, abi Angel. Oh my God. I go call her. That one go come now. Take am o. No vex. The next girl wey dey come na my own. Oh my God. Ojom. She don dey come. She don dey come. She don dey come. See her. Ah, black. Hey! Just try. Go now, go back. Excuse me o. No vex, abeg. Wait, Joe! Oh, you bad. Joe! Take am, take am, take am. I tell you say for this street. See, eh? What you say you talk now? Your face show. Your face show everywhere. Even if na governor daughter. Yeah, you be sure, another one dey come. My own don dey come. No, na me get this one. No, calm down. No, na me be Tell me say go give me her. Calm down. Na me be cartel man. One for you. Excuse me, baby. Excuse me. Ah, Chamo. Chamo, ọ dịkwa mma? Na me fuck up. Na you cartel man. Ah. Chamo. Subscribe. To Don Kiss Nolly TV is the best where you can watch your movie.